perros me resuelven. Manifiéstate. No se puede grabar. Chifrilla. Ya se merece la fogata. Por esto. Oh, huevo, por un día. I middle. Ay, mira. ¿Ya viste el Irak? Hey. Yo me acordé de Madagascar, güey, que le tapa la libertad el león. ¿Y esos? Uy, en la farmacia me encontré el sueño de todo piromaníaco. No, de todo. De todo, güey, que intenta hacer carne pesada los fines de semana. Un cuchillo de metal eléctrico para limpiar la parrilla. Sí, vamos. ¿Neta? Sí, así con rueditas y todo. ¿Qué está haciendo? Le estaba haciendo así. A ver, pues ya préndala. ¡Ey, me traicionaste! No va a aprender así. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ey, con eso, mira. Yay. Voy a hecho para que lo filmen.